Esta mujer tiene una pasión única y conmovedora. Crea retratos personalizados de perros que han fallecido para otras personas, utilizando solo algodón. Logra capturar cada detalle de su apariencia, creando verdaderas obras de arte. Posteriormente, enmarca estos retratos y los coloca junto a las fotografías de los perros, mostrando una increíble similitud. Su hobby se ha convertido en un símbolo de amor y del profundo vínculo entre las personas y sus mascotas, aliviando el dolor de la pérdida y brindando consuelo a los corazones afligidos.